kallid muusikasõbrad! Täna meil on külas Helen Sildna, kes on siis Tallinn Music Weeki asutaja ja selle festivali vedaja. Olnud juba 10 aastat, kõigepealt palju õnne. 10-aastase juubeli puhul see on suur sündmus. Et tegelikult, Helen, sa võiksidki meile rääkida, et kuidas see festival üldse algas, et mis selle 10 aasta jooksul on juhtunud, et kuidas te alustasite ja milliseks see festival siis tänaseks on kasvanud? Tere! Ja see selline tore fakt, et me saame 10-aastaseks, üllatab meid ennast ise ka iga kord, kui me kuuleme, et seda raske uskuda, et 2009 me alustasime. Siis see oli puhtalt selline muusikafestival. Meie mõte oli, kuidas hakata Eesti ägedaid muusikuid, artiste, bände, kollektiive tutvustama rahvusvaheliselt ka paremini. Ja oli ka konverents. Ja siis nende järgneva 10 aasta jooksul on väga palju erinevaid asju siin muutunud, arenenud. Me oleme festivaliline kasvanud. Esimesel aastal ma mäletan täpselt, meil oli 67 erinevat bändi ja festivalil käis kuskil 4000 inimest. Siis eelmisel aastal meil oli 250 muusest selle aastal on ka meil 250 artisti 32 riigist ja eelmine aasta külastas erinevaid sündmusi 37 000 inimest, nii et me oleme kujunenud nii-öelda linnafestivaliks. Et selles on muusikat, disaini, kunsti, vestlusi, konverentsi osa, toiduprogramm, lasteprogramm, noorteprogramm, linnaruumi aktsioonid, mis me teeme andekate arhitektide ja linnaruumi spetsialistidega ja valguskunstnike disaineritega, et me mõtleme selle festivali peale rohkem nii, et see Tallinn on nii-öelda nagu meie selline mängumaa või playground, kus me siis andekate tegelastega saame igasuguseid toredaid asju korraldada. Ja siis 5 aastat oleme juba teinud Teliaga ka igasuguseid toredaid aktsioone ja koostööd. Et see on nagu tore mõelda, et me oleme 10-aastane, 5 aastat sellest oleme juba ka näiteks Teliaga koos asju teinud. Ja minuga hästi suur rõõm selle üle. Aga räägi sellest natuke, et mis just see aasta on eriline, mida varem ei ole tehtud. Eks igas programmi osas on erinevaid uusi komponente, aga me sel korral tahame teha ka rohkem nähtavaid aktsioone linnaruumis. Et see saab nüüd olema üks suurem üllatus, ma nagu lokatsiooni välja ei saa öelda veel, aga ma annan märksõnaks sellise suuna kätte, et Tallinna peatänav, et meil hakkab paari aasta pärast Tallinna linnaruum päris palju muutuma ja tekib siia selline uus kontsept nagu peatänav, et me siis festivali raames tahame sellest ka natuke rääkida ja võib-olla ka kuidagi tekitada tunnet inimestele, mis moodi see tulevikus hakkab olema. Aga noh, näiteks põnevad muusikaprogrammid koostöös Teliaga, meil ka lava, Teliski loomelinnak on üldse selline üks festivali südameid olnud juba viimastel aastatel, et siis seal on täiesti uued ruumid avanevad Telliskivis rohelises saalis ja 2 õhtul järjest siis on seal üliägedad kontsertid. Ja ma ütlen vahel, et tegelikult Telia teeb nendest ka otse ülekanded, et siis Intsikurmu lavalt, showcaseilt ja lisaks siis Sumefestival. Et tegelikult see on väga hea võimalus nendele inimestele, kes mingil põhjusel ei jõua festivalile ja tegelikult on ka konkureerivaid asju samal ajal, et on see järelvaatamise võimalus siis kuni pühapäevani. Nii et seda siis me omalt poolt teeme selleks, et festival rohkemate inimesteni jõuaks läbi meie kanalitega. Tallinn Music Week tegelikult ei ole enam muusikafestival ainuüksi, et see on niivõrd lai programm, lisaks see konverents, kus te tegelikult tõstatate ka ühiskondlikult olulisi teemasid, et miks te selleni olete jõudnud ja kas te näete, et sellel on mõju? Jaa, noh, see kuidagi on arenenud niimoodi samm-sammult, et ühest hetkest, kui me hakkasime ise mõtlema selle peale, et kui paljude inimesteni see jõuab, mida me teeme, et kui eelmisel aastal külastas meid 37 000 erinevat inimeste, noh, me arvame, et Eesti siseselt meie kommunikatsioonikampaania jõuab võib-olla kuskil, ma ei tea, 500 000 inimeseni üle Eesti läbi erinevate kanalite. Ja tegelikult meil on ka päris aina rohkem igal aastal väliskülalisi, et eelmisel aastal meil oli kuskil 2000 väliskülalist. Et siis, kui me mõtleme selle peale, et see info levib hästi laialt, siis hakkad aina rohkem mõtlema, et mis on see vastutus, et kui nii-öelda sul on mikrofon käes ja sa saad paljude inimestega rääkida, et siis millest sa räägid? Ja noh, tegelikult eelmisel aastal ju me koos teiega ka ja mitmete teiste partneritega Keskkonnaministeerium ja Euroopa Komisjon ja Rootsi saatkond, et me alustasime sellise kampaaniaga ka nagu Hoolin. Hakkasime rääkima säästvast kestlikust arengust ja sellisest mõtteviisist, et kuidas me mitte lihtsalt ei
pidutse festivali raames, vaid seda me teeme ka ja see on kõik tore, aga et me tegelikult mõtleme süviti ka selle peale, et mis mingis mõttes on meie ökoloogiline jalajälg ja kuidas me seda ühiskonda korraldame selliselt, et seda jätkuks nii-öelda tulevastele generatsioonidele. Me mõtleme hästi palju tuleviku peale, me mõtleme ka selle peale, mida president on sellise ilusa väljendi mõelnud välja või öelnud, et õmblusteta ühiskond. Et mis on see sidus ühiskond, kus igal ühiskonna liikmel on oma roll, aga ka oma vastutus. Ja näiteks siia sobib väga hästi see teema ka suurim julgus, millest Telia on ju väga palju rääkinud viimasel ajal, et igas mõttes selline vastutustundlik hooliv käitumine, olgu see digitaalsetes kanalites või füüsiliselt, et olgu see, ma ei tea, kas või prügi sorteerimine või olgu see siis tegelikult oma kogukonnas, nii-öelda oma kogukonna liikmete hoidmine, et klassikaaslaste või kolleegide või tegelikult see mõtteviis, et sotsiaalne vastutustunne on midagi, mis meile läheb ka korda. Jah, meile läheb ka korda. No just täpselt see ongi. Ja see on hästi tore, et tegelikult koos nii erinevad organisatsioonid ja nii erasektor kui mittetulundusühingud, riik tegelikult teevad koos asju. Et üks paneel, mis tuleb ju suurima julguse teemadel, on ju ka noorte paneel Tallinn Music Weekil, kus siis Eesti ja Vene noored räägivad interneti suhtlusest ja sellest kultuurist. Selles vestluses saavad kokku väga paljud erinevad sellised partnerid ka, et Narvast on pärit selline vestlus, hästi populaarsust kogunud vestluste sari nimega Bazaar. Et sellesse vestluse koosneb kaaskorraldajana ka see Bazaari vestlussari, siis tulevad tegelikult mitu bussitäit noort inimest Narvast siia Tallinnasse ka. Ja me mõtlesime just, et sellest vestlusest hästi laialt haarata, et ta olekski nii-öelda nagu mitmekeelne vestlus. Ta ei ole mitte lihtsalt ainult eestikeelse nii-öelda suhtluskonteksti jaoks, vaid et nagu kõik inimesed, kes siin Eestis elavad ja just noored. Ja me räägimegi sellest nii-öelda sõna otsas mõttes sellest suurimast julgusest, et kuidas noored siis reguleerivad oma seda suhtluskeskkonda. Ja lõpetuseks ütle meile, mida me kindlasti peaksime kavast võtma enda listi, mis on need asjad, mida mitte maha magada? Kindlasti avakontsert saab olema väga äge. See on siis 4.6. aprill Vene Kultuurikeskuses, kus Kristjan Järvi paneb kokku sellise... Ta toob New Yorkist kohale oma kollektiivi, mille nime on Absolute Ensemble. Ja selle siis õhtu nime on Absolute Club, kus Eestist mitmed armustatud esinejad, nagu Kadri Voorand ja Sander Mölder, Mikk Peda ja Elina Nechajeva astuvad üles ja siis see New Yorki selline nüüdisklassika kollektiiv. Ta on selline klubimuusika, elektroonilise muusika, nüüdisklassika kohtumine Eesti erinevate esinejatega. Ega me täpselt ka ei tea, kuidas see kõik hakkab välja nägema, aga Kristjan Järvi meid iga aasta ikka kostitab ägedate üllatustega. Seda ma kindlasti soovitan. No siis meil tuleb Parkla Rave näiteks. Rotermani parkla all, kus visuaalkunstnikud ja elektroonile muusika saavad kokku. Ma usun, et see saab päris äge olema. Ja siis kindlasti roheline saal saabki olema üks selline Telliskivi toimumiskoha epitsenter, et keskseid klubisid, kus siis Telia esitleb koos Insi Kurmu ja Sume festivaliga programme. Ma ikka iga aasta soovitan inimestele käituda nii, et meelega ja hästi julgelt minna vaatama artiste, kellest ei ole mitte midagi varem kuulnud. Meie veebis saab neid helinäidiseid kõiki kuulata ja Spotify playlistid on olemas. Hea võimalus uusi lemmikud endale leida. Alati on hea leida vanad lemmikud ka kavast üles, aga olla julge ja valida endale uut muusikat. Aitäh, Helen, saatesse tulemast ja järgmine Digitarga saade on juba nädala aja pärast. We'll be right back.